Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 23 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Premye group pour swiv formasyon servis piblik kot Lenstiti Guy Morel in konmans zot bann sesyon ozordi. Bann manm Lasanble Nasyonal United Seychelles in walk out selman en dizenn minit apre sesyon ti'n konmanse, an protestasyon lo desizyon Speaker pour demann enn zot manm pour kit lasal. Komisyon Drwa Imen i trouve ki formalite ki Seselwa i bezwen swiv lo en platform elektronik avan ki zot rantre dan pei, i enn ki kapab pe vyol zot drwa konstitisyonnel. Sa komisyon in osi pibliy trwa lezot rapor kot in donn son lopinyon lo lezot polisi gouvernman. Lenformasyon ki Lotorite Meteorolozi i ofer sekter lavyasyon in aprezan sertifye konman lo standar. Nou al lo bann detay aprezan. Premye sesyon formasyon pour tou bann servis piblik in konmanse ozordi kot Lenstiti Guy Morel. Bi sa formasyon se pour ede donn en pli bon servis piblik. Sekter ledikasyon i premye group ki pe swiv sa formasyon. An tou, i annan wit sekter piblik ki pou bezwen swiv sa formasyon. So basically, this is what the training will be doing, the standardization training. Fer refleksyon e analiz bann plan stratezi en seksyon oubyen en departman i enn bann pwen ki pe ganny aborde dan sa formasyon avek bi anmenn pli bon servis pour manm piblik. Ti annan en swasantenn travayer dan Departman Ledikasyon ki ti prezan pour sa formasyon ozordi. Sete Sekreter an Sef Servis Piblik, Sheila Mohideen, ki pe diriz sa formasyon. Si ou dan en lorganizasyon ki pe ganny larzan from consolidated fund, ou pou bezwen pe fer result-based management. Tou. Tou bann minister, tou bann departman, tou bann agencies, including, par egzanp, nou kot the bureau, nou tonm anba President's Office, nou osi tou nou pou bezwen fer, menm bann constitutional bodies, menm bann ki zot annan full autonomy, par egzanp SBC, nou tou nou pou bezwen implement result-based management. Akoz larzan piblik i bezwen ganny servi pour nou deservi piblik. E si letan nou pe deservi piblik, nou pa pe donn piblik sa ki piblik i bezwen gannyen, nou bezwen reflesir pour nou regarde ki mannyer nou pou fer keksoz diferaman. The big turnout i montre volonte pour nou fer keksoz diferan. I montre ki nou tou petet letan nou'n fer nou refleksyon, nou'n vwar pour dir keksoz i kapab diferan. Nou annan en piblik ki son lekspektasyon i vreman o. I annan lenstan ki zot lekspektasyon i pa realistik. I pa bann ekspektasyon ki pa realistik ki nou pou al travay lo la, me i annan lekspektasyon ki realistik ki mon krwar nou dan central government nou kapab fer pli byen, e se sa ki nou pou al travay lo la. Sa formasyon i annan trwa faz an tou ki sak sekter piblik i bezwen pas atraver. Premye faz, wit group i fer menm keksoz. Apre nou al dan dezyenm faz. Premye faz, i plito nou pe regarde ki mannyer nou fer planning stratezikman pli byen ki nou pe fer la an se moman. Letan nou fini prezan, nou pou bezwen cost sa plan. E se la ki Finans prezan, li i a konnen pour dir, pour sa bann lorganizasyon kapab enplimant zot plan, la ki kalite resours zot pou bezwen. E Finans osi i a gid nou. I pou en national planning ki nou fer, e letan nou fini fer sa national planning, la prezan i dekoul dan bann minister pour zot konpran ki i annan en national priority ki nou pe travay towards, e nou tou nou pe al dan sa direksyon. Letan ou pe al enplimante, ou pou bezwen anmas lenformasyon pour ou evalye, pour ou konnen si ou pe ganny sa rezilta ki nou ti a kontan vwar. Akoz si ou pa pe ganny rezilta, ou kontinyen enplimante, ki ou pe fer? Ou pe zis gat resours. E sa resours ti'n kapab donnen en lot landrwa pour fer keksoz ki pli pozitiv. So sa i pou dan faz 2. Apre, dernyen faz la, nou pou al regard sa ki nou pou apel performance management. Nou annan bokou dimoun dan central government ki pe fer tre bon travay. Telman tre bon travay ki annan de ler ou a krwar zot earn zot saler e zot fer travay en lot ki li pa pe delivre, e dan en fason ou pe osi ed sa lot earn son saler. Sa i pa en keksoz ki kapab kontinyen. Nou pa kapab annan en gouvernman kot i annan en pe pe travay tro dir, e i annan en pe pe kale. So, nou tou nou pou bezwen al travay dir. Nou tou nou bezwen desann pour nou earn nou saler avek dinyite. Pa selman pour nou, nou dir, nou annan nou manze pour nou met lo latab, nou bezwen pey nou bil, vre, me nou osi pe vwar ki sa travay ki nou fer, nou pe ed nou pei pour li devlope. Tou dimoun pou konnen kwa ki ekspekte from zot e ki mannyer i pou ganny evalye. E byensir, apre en serten letan, parey nou'n dir, letan i annan standar, si napa compliance, i pou bezwen annan sanksyon. Pour asire ki sa formasyon pa'n al anven, Biro Servis Piblik pou al fer swivi kot sa bann lorganizasyon pour vwar si zot in enplimant sa ki zot in aprann. Biro son rol pou sanze from ladministrasyon to i pou vin en regilater. So, bann fonksyon piblik ki pe ganny fer, the Bureau i pou al fer sa ki nou apel bann audit pour nou vwar kote ki i annan defayans. E nou pa pe ale pour nou al fer bann audit, pour nou al pini dimoun an premye, me pour nou vwar kote i annan defayans, pour nou vwar si i annan ankor kapasite ki nou bezwen donnen, nou ava donnen. E nou a fer sa pour en pe letan, me selman apre en serten letan, letan nou'n fini fer tou sa la, si nou santi ki i annan landrwa ki nou bezwen fer sanzman, menm petet dimoun dan bann pozisyon, nou pou bezwen fer sa. Akoz mon krwar, parey in ganny dir, ki nou'n la pour bokou letan, nou annan dimoun ki annan kapasite, nou pa vin la, nou, pour nou zis akoz ou'n ganny sa pozisyon pour fer keksoz parey, si ou pa pe anmenn rezilta ki nou oule, nou le rezilta. E sanmenm nou pe enplimant result-based management. Selman ki nou devret fer petet la, se travay ek bann lorganizasyon pour nou rode kwa ki zot pa ti kontan dan PSO e akoz zot pa kontan. OK? I kapab annan diferan rezon. So, sa en travay ki nou'n fini konmans fer nou kot biro, kot nou menm nou, nou pe pas dan PSO pour nou regarde si i annan bann area ki nou kapab modernize. E PSO i bezwen an akor avek en kantite lalwa li. So, i pa vedir ki si serten keksoz dan lorganizasyon i demande ki an deor lalwa, nou kapab aranze. Akoz ou bezwen annan standar, letan ou al audit, ou al regarde si zot pe swiv standar, si zot in compliance avek standar, e si zot pa in compliance, akoz zot pa in compliance. I annan bokou rezon, kekfwa annan deler i kapab kapasite ki zot bezwen, i kapab annan deler ki mannyer zot in konpran sa process, so nou a fer sa travay avek zot pour fer sir ki i annan kapasite, zot tou zot byen konpran, e apre ki nou'n fini fer sa, si apre tou sa travay i kontinyen napa compliance, la mon krwar i pou bezwen annan konsekans. Ti selman 10 minit apre ki Lasanble ti'n konmanse ozordi ki Speaker Roger Mancienne ti ordonn manm proporsyonnel United Seychelles, Johan Loze, pour li kit lasal. I pa kler kwa ki sa manm ti'n fer ou dir, me bann lezot manm US ti osi walk out. Sa ti vin apre en desizyon ki Speaker Mancienne in fer lo size en matter of privilege ki dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti leve dan sesyon Lasanble yer, konsernan demann pour Minis Anthony Derjacques donn Lasanble kopi kontra ant gouvernman ek Travizory. Travizory i sa sistenm ki servi kot airport pour fer antre lenformasyon bann dimoun ki pe rantre Sesel. Referans dan Konstitisyon lo size dokiman pour Lasanble i dan Lartik 104. E Lartik 104 i koz lo formasyon bann komite, bann standing committees of the Assembly, e i refer prensipalman lo Finance and Public Accounts Committee and Standing Orders Committee. Dan clause 3 sa lartik, i dir, "For the purposes of effectively performing its functions, a standing or other committee may summon any person the committee believes may assist the committee in the performance of its functions, and the committee shall have the powers, rights and privileges of the Supreme Court for: A, enforcing the attendance of witnesses and examining them on oath, affirmation or otherwise; B, compelling the production of documents." Sa i sa ki mon'n war dan Konstitisyon. Mon le dir ki mon ruling lo sa bann size i final, mon pa pe antre dan deba. Si i annan okenn kestyon lo sa bann ruling, Leader Lopozisyon oubyen lezot manm i devret adres sa an prive anver mwan. You're deciding on a point of practice. Savedir ki mannyer bann dokiman pou vin devan Lasanble. Ou'n fer referans avek en dokiman ki sipoze vin devan Lasanble, e ou'n sit ou ruling lo sa order. Ou'n dir ou'n war sel presedans se sa. Nou annan dokiman ki'n ganny donnen avek nou par ASP. Nou annan dokiman ki'n ganny donnen avek nou par Minister Lanplwa. Nou annan dokiman ki ti ganny donnen avek nou par Minister Finans. OK? Alors, ki mannyer ki Minis Derjacques, konman Minis pour Transpor, pe sey kasyet deryer Speaker Lasanble Nasyonal pour li pa donn nou en dokiman dan Lasanble Nasyonal? Out of order. Onorab Pillay, out of order, arete. Si ou annan kestyon pour leve, adres mwan an prive lo sa, silvouple. Onorab Loze, mon pou demann ou sorti dan lasal. Bann konsonmater servis finansyel i ekspekte ganny plis proteksyon anba en nouvo lalwa, Financial Consumer Protection. Lasanble Nasyonal in aprouv sa prozedlwa ki pou vin lalwa apre ki Prezidan Larepiblik in sinyen. Pour fer rapel ki prezantasyon sa prozedlwa in fer dan labsans bann manm United Seychelles. Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, letan i ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal, ti dir i nouvo pour Sesel. Sa prozedlwa pe elarzi manda Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel ki apard ofer ledikasyon finansyel, zot pou osi siperviz kondwit bann lenstitisyon finansyel vizavi konsonmater ki pe pran zot prodwi e servis. Sa nouvo lalwa pe alors etabli en kad formel e legal ki ava donn pouvwar sa de lenstitisyon pour enplimant e akonplir sa manda proteksyon konsonmater dan en fason pli efektiv. Sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze i annan plizyer provizyon tel ki etabli standar pour bann kontra ki bann antite ek zot kliyan i antre ladan, mezir ki permet konsonmater ganny rekour menm apre ki en kontra in ganny sinyen, e i osi promouvwar tretman zis e ekitab pour tou konsonmater e plis latransparans pour fer ki dimoun i ganny akse avek ase lenformasyon lo bann servis e prodwi finansyel pour zot kapab fer bann desizyon pli enformen. Mr Speaker, sa lalwa pe osi anmenn serten nouvo eleman. Provizyon in ganny fer pour permet Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel ordonn en antite finansyel pour donn rekour konsonmater dan bann lenstans kot sa i zistifye e pour fer bann aksyon korektiv dan en dele letan ki'n ganny spesifye. Sipor pour sa prozedlwa ti inanim parmi bann manm LDS ki ti prezan, e manm elekte Beau Vallon, John Hoareau, i vwar ki anba sa prozedlwa, konplent bann konsonmater i a kapab ganny pli byen adrese. Souvandfwa ler nou al rod en prodwi finansyel, i annan bann small prints, parey nou dir sa, ki toultan ladan, souvandfwa i annan en catch. Ozordi zour, anba sa lalwa ki pe vin devan nou la, i pou fors bann bankye pour eksplik zot bann kliyan tre kler ki sa kalite kontra ki zot pe antre ladan avek zot labank. Pour fer sir ki tou keksoz i ganny, parey nou dir, i ganny iron out o komansman e ki sa dimoun pa ganny mislead, i pa sa keksoz ki li i ti anvi oubyen ki in antre ladan. E dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, i dir sa prozedlwa i a fer ki avan ki en dimoun i antre dan en kontra, i ava annan ase lenformasyon pour li konnen kisisa ki i pe antre ladan. E sa i tre, tre, tre enportan, Mr Speaker, e se pour sa rezon ki mon kontan ki sa Bill ozordi i pa senpleman regard ki mannyer pour redres en sitiasyon ki'n arive, me i prensipalman anvi anpese ki sa sitiasyon i arive par donn tou lenformasyon posib sa consumer ki pe al antre dan purchase pour li aste en servis finansye, pran en loan, parey nou kontan dir isi, prensipalman, oubyen met son larzan lo deposit pour li ganny en lentere. Lo vot final, tou le 19 manm LDS prezan ti vot an faver sa prozedlwa. Dan enn bann rapor ki Komisyon Drwa Imen in pibliye, sa komisyon in dir ki sa desizyon kot dimoun i bezwen fer zot formalite lo en platform elektronik avan ki zot retourn dan pei, i kapab pe vyol drwa konstitisyonnel en Seselwa. Se en lakonpannyen Swis, Travizory Border Security, ki annan kontra pour zer sa platform elektronik ki dimoun i bezwen anrezistre lo la avan rantre dan pei. Dapre Komisyon Drwa Imen, se drwa tou Seselwa ki aletranze pour rantre dan zot pei san okenn restriksyon oubyen limitasyon. Se an Septanm 2020 ki en lakonpannyen Swis, Travizory Border Security SA, ti prezant sa platform elektronik avek gouvernman, e se le 18 Mars lannen pase ki gouvernman ti siny en kontra avek sa lakonpannyen. Sa i annan pour fer avek en sistenm elektronik modern ki permet vwayazer konplet zot formalite pour lasante, limigrasyon e ladwann avan ki zot vwayaze. Dapre Komisyon Drwa Imen, pour vwayazer ganny akse avek sa servis, zot bezwen pey 6 ero. Sa komisyon in dir ki sa desizyon kot dimoun i bezwen fer zot formalite davans pour retourn dan pei atraver sa prosedir, i kapab pe vyol drwa konstitisyonnel en Seselwa. Sa i konsern lartik 25 dan Konstitisyon Sesel lo laliberte mouvman tou sitwayen Seselwa. Zot drwa pour antre dan zot pei nenport ler, al kot zot oule dan zot pei, e ki napa lotorite ki ganny drwa deport zot. E Komisyon Drwa Imen i dir ki sa kontra avek Travizory Border Security i fer ki prosesis laprouvasyon pour konplet formalite pour retourn Sesel i kapab ganny persevwar konman en limitasyon e restriksyon lo Seselwa konsernan zot drwa. En drwa ki napa limit lo la. Dan sa bann rekomandasyon, Komisyon Drwa Imen pe demann Minister Zafer Entern pour donn en larepons e dir si i aksepte sa rapor oubyen non. Si i aksepte ki napa limitasyon, restriksyon e kalifikasyon lo drwa en Seselwa pour antre Sesel, alors lotorite konpetan i bezwen zwenn komisyon pour diskite ki aksyon pour pran pour rezoud sa problenm. De lot kote, si Minister Zafer Entern pa dakor, i pou bezwen donn son rezon. E si Komisyon Drwa Imen pa satisfe avek larepons, i kapab pran aksyon legal. Dapre website Komisyon Drwa Imen, sa rapor ti sorti le 3 Desanm lannen pase. E Komisyon Drwa Imen in fer remarke dan sa rapor ki lalwa i donn 60 zour pour lotorite konsernen donn en larepons. Me in dir, vi lirzans sa sitiasyon, ki annan potansyel pour okazyonn vyolasyon drwa imen, i nesesit en dele letan pli kourt. Se pour sa ki Komisyon Drwa Imen in dir ki zot in demann en larepons dan 7 zour. Nou'n kontakte Komisyon Drwa Imen pour konnen si gouvernman in donn son reaksyon lo sa rapor e si in fer li pandan sa dele letan ki i ti'n donnen. Sef Egzekitif sa komisyon, Elvis Julie, in dir nou ki letan komisyon i an negosyasyon avek gouvernman, sa ki zot diskite i reste konfidansyel. Letan ki zot ariv lo en rezolisyon, sa lenformasyon i ganny mete lo website sa komisyon. Nou'n verifye website Komisyon Drwa Imen e ziska prezan napa nouvo lenformasyon ki'n ganny mete lo sa website. Msye Julie ti sizere ki nou kontakte direkteman bann minister konsernen pour konn zot reaksyon, akoz zot larepons i kapab enteresan. E letan nou'n kontakte Minister Zafer Entern pour konn son reaksyon lo sa rapor, nou'n ganny dir ki pour lemoman minis pa disponib pour li donn en interview. Ziska prezan, nou pa'n ganny en larepons avek Minister Transpor lo nou demann pour fer en interview lo sa size. Me sa minister ti anvoy nou en larepons atraver email. Sa minister in dir ki Travizory senpleman en fasilitater pour bann lazans gouvernman, tel ki limigrasyon, lasante, e i permet vwayazer anvoy zot dokiman elektronikman olye ki zot donn en kopi letan zot debarke lo airport. Alor, si en dimoun i ganny notifye ki i annan en problenm avek son dokiman vwayaz, sa i baze lo menm kondisyon ki zot ti pou bezwen swiv kot erport. Minister Transpor in alor sizere ki SBC i kontakte direkteman bann lazans parey Lasante ek Limigrasyon pour konn zot bann legzizans. Sa minister ti osi fer referans avek en interview ki Minister Jacques ti donnen pandan selebrasyon Zibile Lor Airport Dimans pase, kot i ti dir ki sa prosedir elektronik i pa enn ki anpes Seselwa antre dan zot pei, me enn ki permet zot konnen si zot dokiman i annord. Pandan sa interview, Minis ti osi dir ki annan lezot diskisyon ki zot pe fer pour senplifye e diferansye prosedir pour Seselwa ek etranze. Komisyon Drwa Imen osi pibliy trwa lezot rapor kot in donn son lopinyon lo kondisyon kaso kot Kordgard Perseverance, lo desizyon gouvernman pour sispann peyman 13yenm mwan saler an 2020 ek lannen pase, e lo larestasyon, detansyon ek deportasyon dimoun anba lord imigrasyon oubyen Immigration Decree an Angle. Pour sak rapor, Komisyon Drwa Imen donn en dele letan gouvernman pour donn en leksplikasyon lo si i dakor oubyen pa dakor avek rekomandasyon ki sa bann rapor in fer. Akoz lenpak ki pandemi COVID-19 in annan lo lekonomi, gouvernman ti pran sa desizyon pour sispann peyman 13yenm mwan saler an 2020 ek 2021. E an 2021, gouvernman ti osi anonse ki pou entrodwir en nouvo progranm bonous baze lo performans. Dan son rapor ki in fer lo sispansyon 13yenm mwan saler, Komisyon Drwa Imen in dir ki pa kler si sa nouvo progranm bonous baze lo performans pou ranplas 13yenm mwan saler oubyen i pou konplimant li. Komisyon Drwa Imen i soulinyen dan son rapor ki 13yenm mwan saler i en form reminerasyon pour travayer e ki Konstitisyon Sesel ek lezot lalwa enternasyonal i protez tou form reminerasyon pour travayer. Gouvernman i alor annan sa responsabilite pour respekte, protez e enplimant sa drwa. Sa rapor i dir ki okenn aksyon ki gouvernman i kapab pran pour limit sa drwa, i kapab ganny vwar konman en aksyon ki pe fer keksoz plito al annaryer. Komisyon Drwa Imen in osi fer remarke ki gouvernman i anba en lobligasyon legal pour asire ki okenn aksyon ki i pran pour limit sa drwa i enn ki tanporer e travayer i devret alor ganny rann sa larzan 13yenm mwan saler letan sitiasyon ekonomik i amelyore. Dan son bann rekomandasyon, Komisyon Drwa Imen pe demann gouvernman pour donn en larepons e dir si i aksepte sa rapor oubyen non. Si gouvernman i aksepte sa rapor, Komisyon Drwa Imen i dir ki annan plizyer aksyon ki rekomande ki gouvernman i enplimante. Parmi sa bann rekomandasyon, Komisyon Drwa Imen i demande ki gouvernman i annan en polisi kler e non-diskriminatwar letan i konsern sispansyon 13yenm mwan saler, kot i spesifye pour konbyen letan 13yenm mwan saler pe ganny sispann. Ki sa sispansyon 13yenm mwan saler pe ganny fer baze lo en nesesite, ki gouvernman i donn en zistifikasyon baze lo levidans pour siport son desizyon pour sispann 13yenm mwan saler, ki gouvernman i donn en lendikasyon kler ki 13yenm mwan saler pou ganny proteze e ki travayer ki kalifye pour peyman sa saler i ganny rann sa larzan ki zot pa ti ganny peye an 2020 ek 2021. Komisyon in osi rekomande ki sa bonous baze lo performans ki gouvernman i anvi enplimante i plito konplimant 13yenm mwan saler olye ranplas li. Si gouvernman pa dakor avek sa rapor Komisyon Drwa Imen, i pou bezwen donn en rezon. E si sa komisyon pa satisfe avek larepons, i kapab pran aksyon legal. Komisyon Drwa Imen in fer remarke ki lalwa i donn 60 zour pour lotorite konsernen donn en larepons. Nou'n demann Minister Lanplwa zot reaksyon lo sa rapor e zot in dir nou ki zot pa pou kapab donn en interview akoz i ankor pe diskit sa size. Lot rapor ki Komisyon Drwa Imen in fer sorti i konsern kondisyon kaso kot Kordgard Perseverance. En kordgard kot deteni i kapab ganny garde dan kaso pour plis ki 24 erdtan e kot bann zanfan e parfwa madanm i osi ganny deteni. Sa lanket ki Komisyon Drwa Imen in fer lo kaso kot Kordgard Perseverance i swiv en premye lanket ki sa komisyon ti fer konsernan kondisyon detansyon kot Kordgard Santral. E parmi bann obzervasyon ki sa komisyon in fer kot sa kordgard, zot in dekouver plizyer problenm avek kaso ki fer ki zot pa an konformite avek Konstitisyon e osi bann sart enternasyonal ki Sesel in sinyen. Pour sa kaso ki zot ti vizite, Komisyon Drwa Imen i dir ki i annan par egzanp en mank lalimyer natirel pour bann deteni, en mank lizyenn dan kaso kot zot in menm vwar disan lo miray, e en mank matla ek blanket kot deteni i dormi. Rapor Komisyon Drwa Imen kantmenm dir ki twalet kot sa kordgard i prop e dan bon kondisyon, me sa kordgard napa fasilite twalet separe pour zonm ek madanm e osi pour adilt ek zanfan. Dan en lot rapor ki Komisyon Drwa Imen fer sorti, in prezant en analiz lo si serten pouvwar larestasyon, detansyon ek deportasyon anba lord limigrasyon oubyen Immigration Decree an Angle i an konformite avek Konstitisyon Sesel. Sa komisyon in idantifye plizyer seksyon dan sa lord limigrasyon ki pa an konformite avek Konstitisyon. Nou ti demann Minister Zafer Entern pour zot reaksyon lo sa enn rapor e ziska prezan zot pa ankor donn nou en larepons. Nou ti osi demann Komisyon Drwa Imen pour plis leklersisman lo ki mannyer sa lord limigrasyon i pa an konformite avek Konstitisyon, pour ki dimoun i pli byen ganny konpran sa enn rapor. E son Sef Egzekitif, Elvis Julie, in dir nou ki rapor Komisyon Drwa Imen i piblikman disponib lo zot website e i annan tou lenformasyon lo ki mannyer sa lord limigrasyon pa an konformite avek Konstitisyon ek lezot sart ki Sesel in sinyen. Nou ti osi fer en demann pour en interview avek Komisyon Drwa Imen e sa komisyon in dir nou ki malerezman zot pa pou kapab diskit zot rapor dan en interview. Lotorite Meteorolozi in aprezan sertifye avek standar ISO 9001:2015 dan lafason ki i administre lenformasyon ki i donn avek sekter lavyasyon. Sa i bann detay letan ki lavyasyon sivil ek laliny aeryen i servi pour asir sekirite bann avyon lo zot traze. Lotorite Meteorolozi ti devwal sa sertifika bomaten pandan en seremoni kot lotel Savoy. Standar ISO i parmi bann standar pli o grade dan lemonn ki ganny servi pour demontre si bann prodwi ouswa servis i ot kalite. ISO 9001:2015, li i standar pli resan, bann sistenm ki asir bon kalite prodwi ou servis ki pe ganny ofer. Lotorite Meteorolozi Sesel in la ganny akredite avek sa standar. Sa i dan detay letan ki Lotorite Meteorolozi i donn avek lavyasyon sivil e laliny aeryen pour asir sekirite bann avyon lo zot traze, tel ki oter nyaz, lafors divan, lakantite lapli e plizyer lezot previzyon ankor. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i dir ki sa lotorite in toultan pe ofer en bon servis, me la sa servis in ganny sertifye par ISO konman enn ki lo standar. Nou'n achieve en standar ki pou permet nou kapab donn bann pli bon lenformasyon avyasyon ki lo sa standar, ki meet bann requirements enternasyonal. Depi ler ki airport ti ouver an 1971, nou ti pe ofer sa servis. Me selman i pa vedir ki nou ti pe met lo sa nivo. Me avek sa sertifikasyon, la i vedir ki nou meet tou bann kriter enternasyonal. Savedir, an gro, nou pe zwe en rol vreman enportan pour asire ki airport enternasyonal Sesel i safe. Letan avyon i take off, zot ganny zot bann lenformasyon esansyel from meteo, e letan i an rout osi, i pe ganny bann lenformasyon ki standar, e menm letan i pe ariv a son destinasyon. E dan lot kote, i pou anmenn osi en benefis ekonomik, parski atraver sa lenformasyon osi ki nou donnen, i ed avyasyon pour deside ki kantite fuel ki zot anmennen. Sa sertifika ti ganny devwale dan en seremoni kot lotel Savoy avek bann travayer sa lotorite, manm board sa lotorite e Minis responsab pour sanzman klima ek lanvironnman, Flavien Joubert. La Minis Joubert ti osi siny lagreman pour en proze rezyonal Hydromet ki pou ogmant kapasite bann lotorite meteorolozi dan larezyon, enkli Sesel. Air Seychelles in anonse ki in ganny en kontra lonterm avek en lorganizasyon non profitab ki baze Lanmerik. Anba sa kontra, avyon Air Seychelles A320neo e son lekipaz pou baze Dubai pour 3 mwan. Son vol ant Dubai pou al Kaboul an Afganistan e Islamabad an Pakistan pou anmenn kargo imaniter. E lo son retour Dubai, i pou pran pasaze sorti dan sa de lavil ki pe evantyelman al reetabli zot Lanmerik. Air Seychelles i dir dan en kominike ki konman parti prekosyon, Sef Egzekitif par enterim Air Seychelles in al Kaboul tou dernyerman pour asir sekirite e mentenir standar ki neseser. I dir ki swivan sa vizit, ti annan en evalyasyon par bann eksper avyasyon an kontan eksper enternasyonal lo tou laspe sekirite pour sa travay. Pour konmanse, bann vol Kaboul pou anba direksyon pilot ki dan management Air Seychelles e lezot manm lekipaz ki'n volonter pour sa kontra. Mersi pour swiv bilten e bonswar.